Rencana pembangunan rumah pemotongan unggas di kawasan rumah pemotongan hewan Jalan Tembus Mantuil, Kelurahan Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan, akan memasuki masa lelang pada Maret 2023 mendatang. Rumah pemotongan unggas tersebut nantinya akan menggunakan mesin sistem modern nang bisa memotong unggas 1.000 ikung dalam sejam. Rencana pembangunan rumah pemotongan unggas di kawasan rumah pemotongan hewan Jalan Tembus Mantuil, Kelurahan Basirih Selatan, Banjarmasin Selatan akan memasuki masa lelang pada Maret 2023 mendatang. Rumah pemotongan unggas tersebut nantinya menggunakan mesin sistem modern nang bisa memotong unggas 1.000 ikung sejam. Anggaran nang dikucurkan APBD murni tahun 2023 diperkirakan sebesar 6 miliar rupiah. Demikian dipadahakan Kepala DKP 3 Banjarmasin Muhammad Mahmud, wayah ditakoni Prima TV baisukan Selasa, 14 Februari 2023. Muhammad Mahmud memadahakan dinasnya tetap akan melibatkan pelaku usaha atau pekerja bagian pemotongan unggas di RPH Banjarmasin sebagai pekerja sesuai dengan fungsi wan keahliannya masing-masing. Di tahun 2023 ini kan kami ada nanti akan membuat, membangun lah dua unit rumah potong unggas modern yang nanti berlokasi di RPH RPU di Basirih. Nah, itu nanti kalau memang, kalau saat ini kan ada juga dari pelaku usaha yang memotong secara manual, secara tradisional itu. Itu nanti akan kami anu juga, kami akomodir juga mungkin nanti sebagai apa, tapi ya yang jelas kami prioritas lah, kita prioritaskan bahwa mereka tidak kalah lah, tidak apa, tidak di istilah disingkirkan, tetap kita fungsikan, tapi sesuai dengan nanti fungsinya. Nah, fungsi karena walaupun bagaimanapun mereka tetap ya bagian dari kami lah, bagian dari pelaku usaha yang ada di sana sekarang. Jadi, oh ya, nanti kalau itu sistem pembelian itu kan nanti sudah apa, nanti yang punya, Bu, yang punya ayam itu yang mungkin bisa sudah, mereka sudah bisa mengalokasikan kan, jadi sudah pasarnya di mana-mana. Cuman kita tinggal cuma memfasilitasi untuk pemotongannya supaya ayam itu kan ada empat unsur, yaitu aman, sehat, utuh, dan halal, itu yang kita penting. Jadi produk yang keluar dari RPH RPU itu pemotongannya sudah mencakup empat syarat ya, aman, sehat, utuh, dan halal terhadap daging ayam tersebut. Muhammad Mahmud menambahkan, selain membangun rumah pemotongan unggas dengan sistem modern, dinasnya jua akan merenovasi secara bertahap jalan menuju ke lokasi pemotongan unggas nang selawas ini licak wan kumuh, serta memperbaiki wadah pemotongan unggas nang sudah kada layak untuk dipergunakan.